Election hai nangji pu. Ko-an ma ilitum kamatha, ilitum keklempon Doctor Tuliram Ronghang MP election area longdet pen ke amek kejang ghonta kethom ghonta hini vet. Ghonta kethom ghonta hini vet. Ilitum 8 ghonta, ilitum 14 ghonta ansi amek kejang. En pen chenglo, kadokave setame ilitum a-CM sir si kadokave pedor tu. Lasi non ilitum labangpho MLA along, labangpho MLA along nanglitum matha tahai. MLA haidetlo apot latum abangke adaito abang avepinlo pusi nanglitum matha tahai, arpu abangke. Kalang labangpho MLA abang, ilitum abangke adaito abang arang phai phullo ilitum abangke. Ta labangpho MLA Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Surjya Rongphar pen chenglok, Niso Terangpi pen chenglok, Doctor Habe pen chenglok, Lunsing Teron pen chenglok, latum adaito thepik non. Athe rat atum kopi athesi kepahaiponlo, pini Autonomous State alam pensi alanglitum aphan pahaipon. Lasi Central Government abangke Autonomous State nangkepi aphan ready lo. Ta ladak State Government pen NOC nangji. Lasi alanglitum bangpho MA Autonomous State, State Government pen NOC alanglitum klempon un pu neli ning thekthe do. Lasi prapjin pen Autonomous State ta ilitum longpon-ik. Lapen Himanta Biswa Sarma sir, ilitum a-Chief Minister kaita puponver, Hemprek abangke Doctor Tuliram Ronghang adin ahutsi Hemprek abangke. Adi social media kadokave along nanglitum thekponlonglo. Lapen ke ilitum, lapen ilitum 26 a-constituency pen, 26 a-constituency pen Nilip a-constituency along ke ilitum chepahaipon un-edetlo. Lasi mo ingni phrong ahut ilitum a-sir Doctor Tuliram Ronghang neliphan nangpikhatlo. Neliphan nangpikhatlo, penap penap abangke nang Nilip adaito en nangpo pusi neliphan nangpikhatlo Doctor Tuliram Ronghang. Lasi penap penap abangke neli la Nilip adaito kepahai aphan Tuliram Ronghang sir nangkepikhat ateng pen penap penap abangke neli hadak kam klempon.